Es mus nce toj pem. Kua txaij lawm, tseem muab tua raug mob. No tuag no lawm. Ub, aub tom kawg nkaus. Lub thiab aub kib lawm. Aub kua daj kuv hais nej ntawd lawm. Kib. Zoo na yog ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj tsoom ywg, nyob rau hnub no kuv kuj coj peb sawv daws tuaj mus saib txog kev yos hav zoov caum kauv caum npua teb nyob rau puag nraum lub qub zog Noos Taus na yom. Tam sim no kuv tuaj txog kiag ntawm lub sav tiaj uas qub zog Noos Taus na. Nyob rau lub sij hawm no cov kwv tij kuj nyob nram ub lawv kuj tuaj tso tsiaj tso nyuj tso twm coob kawg nkaus rau lub qub zog Noos Taus no na. Lawv kuj tuaj ua ib lub tsev nyuj vov xam kas xis dawb dawb pem no. Ces nyob rau sij hawm no peb yuav tsis pw ntawm no, peb yuav tuaj mus pw rau lub tsev puag nram qab nrag nram no na. Lub tsev uas peb yuav tuaj mus pw yog nyob rau sab puag nram qab nrag nram no. Yav ntuj thaum ub uas cov niam cov txiv los yog cov pog cov yawg lawv nyob rau lub qub zog Noos Taus no, lawv nyob tau kho siab zim xwb, nyob rau lub sij hawm no neeg kuj khiav tag li lawm. Lawv muab tso nyuj tso twm thiab lawv ua cov liaj ntau ntau kawg nkaus na. Nyob rau sij hawm no neeg kuj tsis ua lawm, yav ntuj thaum ub mas lawv nyob rau lub qub zog tom Kiab Thaj los yog Tiaj Ntxhw tuag lawv kuj tuaj ua liaj rau nraum lub qub zog Noos Taus ntawm no na. Peb tuaj xub no kuj tsis paub tias seb tuaj tsawg leej, peb tuaj peb leeg ua ntej na, tab sis ib pliag seb lawv tuaj tsawg leej kuv coj peb tug aub tuaj ua ntej. Nyob rau sab laug tim no cov muaj cov ntxa uas thaum ub cov pog cov yawg los yog lawv laus lawm lawv muab tso tim no ntau kawg nkaus na. Nyob tim no qua ntxa thiab ntxa ntau kawg nkaus na. Sab ntawm no thiab nyob rau lub ob peb lub roob pem no mas ntxa li ntxa xwb. Nyob rau lub qub zog Noos Taus no ntxa ntau kawg nkaus lawm, tuaj yos tej no mas yeej tsis tshua tau luag pes tsawg na, yog coob coob xwb mas thiaj li na. Soj qab saib na, seb peb tuaj xub no seb peb puas laib raws cas ne ib tsoom phooj ywg sawv daws. Laib raws thiab tsis laib raws li cas no los kuv mam thaij ua ntu zus rau peb saib na. Nyob rau lub sij hawm no tuaj txog kiag puag nram lub tsev Noos Taus lub puag nram ub nram no na. Ntawm no yog lawv ua ib lub tsev zov nyuj zov twm. Yav ntuj thaum ub mas ua tiaj nrag ua qub zog lawm, tab sis tam sim no lawv kuj muab tso nyuj tso twm coob kawg nkaus li na. Peb tuaj pw ntawm lub tsev no, ob hnub no ces hlais nplej ntaus nplej tiav tas li na, npaj noj peb caug xwb. Ob hnub no peb tuaj, peb thiaj sib yaum tuaj xa la ve tuaj yos ua si lawm. Tus no yog hau ib co no ko taw npua teb lawm, tus nag hmo peb tua lawm na. No lawm, tos npau dig dhum no, tawv thiab ko taw lawm, muab tsaws nqa tom tsev tuaj cov no. Nyuam qhuav tuaj txog xwb nyuam qhuav noj su me ntsis me ntsis tas no tab tom muab nqa hau ib tsam thiab noj hmo lawm. Ces tsam seb lawv puas lawv qab tuaj lawv puas coj aub li cas lawm. Kuv tuaj xub no kuv coj kuv peb tug aub, kuv tso tso no coj tuaj ntag na. Tus no yog tus aub txaij, ho tus no tus tij laug tus aub daj. Ob tug, tus aub dub thiab tus aub kuas daj nyob no thiab. Tus daj daj ntawm no nag hmo tus txaj qwj no nag hmo nyuam qhuav coj mus caum los lawm, caum peb pwm plaub pwm tau muaj ob peb xuab moos thiab thiaj laib ib tug ntawd lawm. Ces peb thiaj coj tuaj thiab ib pliag seb lawv puas coj aub tuaj ntxiv li cas lawm. Tab sis coj ces caum kuv cov no xwb ntag, ub caum zoo caum liam kawg. Npaj siab lawm, tsam peb noj hmo tas tag kis peb puas laib raws cas lawm. Tsam no thaj tsam li 1 moos tawm rau 2 moos na. Tuaj no ces tseem nqa tub las phoos tuaj mloog nkauj thiab lawm, tuaj txog ntawm no kho siab kawg thiab. Tub mloog nkauj thiab lawm. Npaj noj peb caug xwb ces tuaj yos hav zoov ua si puag nram no lawm thiaj tsis mob mob taub hau thiab cia li tsis ceeb laj nyob tos txog peb caug lawm. Xyoo no muaj phaj nyaj thiab tej zaum tsis laib noj tab sis yeej ua pib thi me ntsis me ntsis thiab. Npau kawg nkaus li na, npau du dham xwb na. Lauj kaub kua no nqhuab ces zoo noj ntawd cov no. Los lawm ib tsoom phooj ywg nrog peb noj hmo lawm, tab tom yuav noj hmo. Ob yawg peb yawg lawv qab tuaj peb yim leej lawm, yim leej coj yim tus aub thiab. Noj hmo tas pw tag kis seb peb mus yos seb puas laib yos cas lawm, puas laib caum cas ib tsoom phooj ywg na. Los lawm peb noj hmo ua ke lawm. Noj taws npua, noj ko taw npua tsaws thiab noj nqaij ntses lawm. Noj hmo tas tab tom los pw lawm. Nyob rau lub caij no no kawg nkaus li, ob yawg rauv taws rau sab tom no na, pw tom qhov kuv tsom teeb tom no. Ho peb peb yawg tuaj pw tom no na, rauv taws. No dua lawm, no lub caij no yog lub caij kuv ib hlis yuav noj peb caug no dua lawm. Ob yawg pw no, ob yawg pw sab tod, kuv pw no thiab. Peb yawg pw tom lub tsev siab siab tom no dua lawm. Tuaj yos no ces pw no xwb. Kawg nkaus li. No dua ib leeg ib lub cuab tawg, ob leeg peb leeg koom lub cuab tawg loj li no lawm. Tuaj yos no ces nqa tej daim pam nyias nyias no tuaj ua xwb no kawg. Tam sim no tab tom kaj ntug 6 moo lawm, 6 moo peb sawv ntxov ces peb maub tuaj xwb lawm. Maub tuaj coj aub tuaj yuav tuaj mos sawv ntxov no lawm. Npaj siab peb puas laib caum cas lawm, lub caij ntuj qhua no tsis los nag ces tsis paub ces tau tuaj ntxov ntxov. Caij ntuj qhua no yog muaj mas tseem tsaa tshaj caij ntuj nag lawm. No no ntxhiab nyob ntev ntev thiab, maub tuaj maub tuaj tab tom yuav tuaj mus vos zaj no rau puag nram dej ntsuab no tab sis mas lawv mus tsis tau txog Hab Kawm na, mus tsis tau txog Hab Kawm ces thiaj tsis tau mus. Npaj siab pliag seb mus seb puas tsa cas na. Yog muaj mas tsum tsa xwb li cov aub no. Ntshe lam tsis muaj no xwb, muaj ces yeej tsa xwb, ib pliag seb zoo cas na. Kuv laib caum cas kuv thaij rau peb saib na. Maub tuaj xwb, tag kis no maub tuaj taws teeb tuaj xwb. Tam no tab tom li 6 moo pom kev tsis tshua tuaj huv pes tsawg. No lawm, laib ke tus lawm. Tom kawg nkaus lawm, tus kua daj no thiab tus aub dub lawm. Wb caum pem los lawm, tua los no teb. Tua kiag aub tom no lawm. Aub dub thiab tus aub kua daj, tus aub kua daj thiab tus aub kua dawb no lawm. Tus no thaj tsam li plaub tau tawm tsib tau tej. Maum lawm. Tom kawg nkaus. Tom npaum no lawm. Mus nce toj pem. Kua txaij lawm, caum muab tua raug mob. Tua no lawm. Ub, aub tom kawg nkaus. Dub thiab aub kib lawm. Aub kua daj kuv hais nej ntawd lawm. Kib. Tom kawg nkaus li. Coj nto los mus ci ntsiag lawm na. Ci ntsiag xyov qhov no cas lam cum los kuv tsis hnov ces tsam qhov twg tsis paub na. Mus nce toj pem. Kua txaij lawm, caum muab tua raug mob. Tua no lawm. Ub, aub tom kawg nkaus. Dub thiab aub kib lawm. Aub kua daj kuv hais nej ntawd lawm. Kib. Tau kawg nkaus li. Kuv hnov thiab tus loj teb rau nram qub qab xwb nkaus no ces hnov cov nto los mus yus ci ntsiag lawm na. Yus ci ntsiag xyov qhov no cas lam cum los kuv tsis hnov ces tsam ib ntsis qhov twg tsis paub na. Tag kis no peb tua lawm ib tug thiab lauj, aub caum tua lawm ib tug. Ces ib pab npoj coob coob yog ua rov qab mus xuas lawm ob tug los, aub caum los ces ho tua lawm ib tug no thiab lauj. Tus tag kis no yog tus maum plaub tau tawm lauj. Muab tua rau mob los tid no. No lauj. Ob yawg kwv los no thiab lauj. Tus no thaj tsam li 3 tau lawm me nyuam. Thaj kev koj suav. Tus no tus me nyuam lawm. Pab npoj coob coob ces xuas lawm ib tug no ces tua lawm ib tug maum plaub tau thiab tua lawm ob tug na. Npaj no ib pliag pais pem seb peb puas kuam li cas ntxiv na coj mus tseev tso, pem seb ua cas na peb mam li yos dua lawm. No lawm, aub caum los mus tid lawm. Caum los tid, caum tau tag kis no caum ntxov ntxov ces los tid lawm. Thiaj li tua na. Coj koj saib peb coj mus pem chaw seb ua cas tso. Loj lawm. Kauj hnyuv tas thiaj kwv lawm los. Tus me. Peb nyob qhov no tag kis xwb mas tsis tshua quaj peb nyob xwb na. Tsis nyob dawb tsis muaj tsis ua no. Laij nyob na. Nyob rau lub sij hawm no aub los pw pawg lug li no xwb peb tua lawm ob tug na hnub no. Tus no yog tus me, tus tom no tus loj tab sis peb muab lub cev coj mus tseev puag nrad lawm. Ib pliag muab qha thiab peb muab ob lub taub hau noj yos lawm, peb tseem yos li ob peb hmo ntxiv lawm. Tag kis no lawv ob lub twb thaij thiab. Ob taub hau thiab, nqa cawv taub hau thiab yog qaug cawv los yog cas tham kawg nkaus li thiab. No, ob lub taub hau no ne peb tseem haub ib txhia nqaij thiab hnyuv thiab siab ntsws ua ke puag tod lawm, ci ib txhia hnyuv mos peb nyuam qhuav noj. Peb yuav coj cov nqaij peb yuav noj su tas rov qab mus vos, vos puag saum uas no roob nus tauv roob nrab saum no na, saib peb puas laib rawv cas na. Puag saum no na. Los lawm, nrog peb noj tshais los yog noj su los yog lawm. Tsis tau noj tshais tab sis mas tam no twb yog 12 moos thiab cov no yog nqaij npua teb thiab hnyuv siab ntsws nqaij tej lawm. Nrog peb noj mov rau peb mus yos dua lawm. Los lawm, peb tseem mus ntxuav tais thiab. Hau ib pauv cawv tas xwb nkaus tsis meej pem li no yog cas lawm, tua tau ob tug npua no xwb tshee dhau los yog cas lawm tsis meej pem li lawm. Meej pem li lawm. Tsis meej pem li lawm. Los lawm, rau peb noj su ke peb mus vos seb puas laib cas lawm, sawv ntxov no peb tua lawm ob tug na. Peb seb cas ntxiv na, seb peb puas laib rawv cas na. Peb noj su ke. Tua lawm ib tug ntxiv na tsoom phooj ywg na, peb caum noj su tas peb tuaj caum no ces caum lawm ib tug no ntxiv na. Tua lawm peb tug lawm hnub no, tua peb tug, ob tug 5 tau, ib tug 3 tau. Tus no tim aub thiab, tus no tim aub, tus me me 3 tau tag tim aub thiab, tus loj ntawd yog aub caum tua xwb na. Kuv tsis paub tias ntog tod, kuv hnov kuv niag aub quaj ib suab tom los na. Kuv mus xauj no dov sab tid thiab. Kuv cov niag puas laib los tod. No na, ob lub taub hau puas tag lawm. Ib tug maum yog lub muaj 5 tau thiab ib tug me nyuam 3 tau thiab. Ob tug no lawm, ho ib tug, tus no lawm, tus no tus nyuam qhuav caum tim aub laib kiag no lawm. Kiag tus no 5 tau. Tus no thiab, ob tug ntawd thiab lawm. Mas tag kis no. No lawm puas tag no, aub caum ntev dhau los tid npua teb tom lawm, tom teb qhov no. Qhov muag no o tiag tiag lauj, ntshe tsis pom kev li, nqa kav phaj tuaj pleev no lawm. Tus no tag kis muab khi cia xwb, tuam tsis tau lub qhov muag no. Mus teb tom rau sab hwv lawm, mus teb kaus luv luv ces ncaws tus no lawm. Ncaws mus sab kawg kiag tus no tus tid, yog ua cas lawm. Nws ua ruam ruam pas ze heev na, npua teb thiaj ncaws raug pob muag qhov muag no, sawv tso ntshav tas li. Ces tag kis tej zaum muab khi cia xwb, tus no cia so noj nyiaj laus lawm. Sab hwv, nqaij npau rau dag hauv no thiab. No yog ob thoob paj hlwb. Tsis yooj yim lawm. Ntawm no yog ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom pog tsoom yawg yom. Nyob rau lub sij hawm no tab tom nqaij npau du dham ntawd lawm. Nej cov mus rau sab tim ub xyov nej puas nco txog peb lub neej qub qab uas noj txog nqaij npua teb los yog tsiaj nruab nrag no lawm. Ntawm no yog ib lauj kaub mov yom, ib lauj kaub mov, mov nplaum lawm. Yog tig mus sab twg os? Sab no los, no los. Hauv no yog nqaij xab phob lawm hauv no, nqaij npua teb no thiab no, tshuav ib txhia saum no thiab. Ib pawg nqaij puag tom no thiab lawm, pawg nqaij tom no thiab. Qab kawg kiag lawm, ua nqaij npua teb kiag mas ntsev os cov koj. Ua laj los qab, ua cas noj qab lawm, nqaij npua teb no mas muaj thaj vitamin tshiab lawm. Qab kawg nkaus li ua nqaij npua teb los noj mas qau tawv kawg kiag thiab lawv hais ntawd lawm, tab sis kuv kuj tsis paub thiab xyov puas tawv thiab, tab sis mas mus tus mab xaj no mas noj yus tsis muaj npaum vam ntshav siab. Cas ntawm no noj tas muaj zog lawm, tsis zoo li nqaij npua phaj tej uas no tsis muaj khi mis na yom, noj tas ces muaj zog xwb. Ho noj no nqaij npua phaj noj tas ces plab zais, tawv loj. Ces nej puas nco txog lub caij los yog lub sij hawm nyob Looj Ceeb los yog nyob Noos Taus no lawm? Noj nqaij npua teb noj yij hauv huam, qab kawg nkaus li. Aub sab kawg lawm, aub 13 pwm lawm, 13 pwm lab peb tug kiag lawm. Ob tug yog tid caum ntev dhau tid, ho ib tug yog los caum los thawj lawv tua lawm. Peb tug. Aub pw pawg lug li no xwb puag tom no. Tsaus ntuj thiab, hmo no rov qab pw ntawm lub tsev nram qab nrag Noos Taus no dua, tag kis seb mus yos qhov twg lawm. Ub, paj hlwb no, ob thooj paj hlwb lawm. Npau ib pliag tso, ib pliag tso. Ntawm no yog cov tes taw lawm. Ib tug ces peb muab thauj kheej mus tsev thiab, thauj tes taw thiab, taub hau pais tib si lawm rau qhov noj tsis tas no yom, noj tsis tas ces thauj mus thiab ces tseg ob tug cov tes taw rau no lawm. Peb noj ob lub taub hau thiab cov tes taw, cov nqaij ntau ntawm no lawm. Ces ib tug muab thauj kheej mus kiag lawm rau qhov tso no noj tsis tas, lauj kaub me thiab vom tsis tas lawm. Thauj mus tsev kiag lawm. Tab tom txhoov tau npua teb hau lawm, tuaj yos hav zoov ces tsis nqa lauj kaub loj li ces tab tom muab hau ib lub ces muab nqa mus tsev lawm thiab muab cov npua thauj mus faib tom tsev coj mus rau poj niam me nyuam noj lawm rau qhov txog tom no nws muab qha no yeej tau thiab tab sis mas qha ces peb mus yos yog tsis muaj neeg saib ces los txog nyuj twm noj los neeg ho nyiag thiab lawm. Ces thiaj nqa coj mus faib tom tsev lawm. Ces tuaj yos ces noj nqaij noj nqaij xwb ntag lawm, ces kuv tuaj hnub no lawm peb tug lawm. Ob tug tsib taus los yog ib tug peb taus lawm. Ces muab thauj coj mus tseev tom tsev tseg ob taub hau siab ntsws nqaij tej no thiab coj mus faib rau poj niam me nyuam los cov laus noj tom zos lawm. Peb tuaj xub no kuj muaj xya yim leej tej lawm, coob kawg nkaus li. Hmo no rov qab pw no ib hmo ntxiv lawm, tag kis seb peb yos qhov twg thiab puas dab caum ua cas kuv mam thaij rau peb saib dua lawm. Tab tom los ua mov, nyuam qhuav los txog ua mov lawm, khi aub pawg lug tej no lawm, caij tsheb cav tuaj ntawm lub qub zog Noos Taus no lawm. Kuj tseem tshuav tsiaj tus puav thiab, tseem laib caum thiab lawm, laib tua kawg. Hnub no kuj yog mam kawg lawm, nyuam qhuav tuaj laib peb tug lawm. Noj hmo ces npaj pw xwb lawm, tag kis thiab puas laib raws cas thaij peb saib dua lawm. Rog kawg nkaus li. Lub caij no npua tab tom yuav luag tshov mas rog kawg nkaus li. Los lawm ib tsoom phooj ywg, noj peb noj hmo lawm. Hnub no kuj mam kawg laib peb tug npua teb lawm, tab tom noj nqaij hau ntawd lawm, tuaj tsis nqa lauj kaub loj thiab ces tshuav taub hau, tshuav nqaij, hnyuv tej tsis tau ua lawm, yog no hau nqaij noj xab phom xwb. Noj qij thiab. Noj hmo lawm. Coob tag tag. Laib lawm. Ntawm no na, lub sij hawm tag kis no sawv ntxov, hmo no yog hmo thib ob rau yom. Peb tuaj pw yos hav zoov tuaj pw nraum noog taus no na, hmo no yog hmo thib ob, sawv ntxov ntxov tuaj mos ces aub twb caum ib tug pais twb muab tua laib tug nrad thiab na, ces aub tseem caum ib tug los ob peb tug npoj tim no thiab ib pliag thiab puas laib tua cas ntxiv na. Ces no aub tseem tsem ua suab ntag vos tim no na. Caum suab ntag vos tim no tab sis mas thaij hauv no caum hnov tsis tshua zoo pes tsawg tab sis hnov zoo zoo kawg lawm, ntag vos hauv no xwb na. Pliag seb puas laib tua cas lawm. Tseem nqaj nqug tus hauv no tuaj xwb na. Puag hauv. Pliag seb cas lawm mam thaij peb saib dua lawm. Yuav nam aub thiab tsam pliag tiv aub lawm, ho hnub no sov sov lawm tiv aub zoo kawg, cov no peb tua ntawm tib co tiv aub nkaus xwb na. Aub ntag vos no tuaj na. Pliag seb cas lawm mam thaij peb saib dua. Mus yos lawm, laib tug thiab lawm. Tus no luaj tus me nag hmo lawm, peb taus. Yuav mus thauj coj mus tseev tsev thiab lawm tus no. Tej plab hnyuv siab ntsws no ces noj pov tseg xwb lawm, tsis noj, nqaij ntau heev noj tsis tas lawm, tsis muaj lauj kaub thiab. Pov tseg xwb, peb laib peb tug ces peb twb noj tsis tas thiab, pov tseg ib txhia thiab. Ces noj cov tes taw taub hau no ces tseem noj li lawm. Zoo pawg lug na tej no. Tej no ces chaw tseev nqaij tej xwb, noj tsis tas li, nqaij ntau kawg nkaus li lawm. Tseem los no pab mov pawg lug na tej no lawm, noj mov rov qab mus caum dua lawm. Tas lees no tam sim no noj tshais xwb lawm. Tuaj pw ob hmo, nag hmo caum laib peb tug, hnub no laib ib tug thiab. Noj su tas mus caum seb puas no laib caum los yog laib seb puas laib tua cas ntxiv ne tsoom phooj ywg sawv daws na. Tab tom no nyaib khua lawm, yuav nyaib khua mus caum qhov tshiab. Peb tuaj tau ob hmo no caum laib plaub tug lawm. Nag hmo laib peb, hnub no laib ob, laib ib. Yog laib plaub tug tab tom uas no yuav tsiv mus pw qhov chaw tshiab tsoom phooj ywg. Peb mus txog pem seb zoo cas kuv thaij rau peb saib dua. Tuaj pw nram qub zaj Noom Taus no laib plaub tug lawm, tuaj ob hmo. Koj siab peb mus pw qhov tshiab seb peb puas laib caum cas ntxiv na. Caum thiab tsis laib no kuv thaij ua ntu zus peb saib na.